Naga. Na Dani una Herein. In Haga eske haoinin. Nunenge Roha eske hire shunu. I anchara cha sepka wanagira anaga ichunshke hara kera chomaniga wanagira eske hire shunu. Urupinchine shunu. Agureja wagowigi na dani jura iske ragoingi eja iske hanya hire shunu. Ini hara shke mana peshishika eske hije wena hokahi eske hianaga urupinchi waunjen. Kaga wa chani nunenge jaske hirera goishe buyagi pachka hungiragire shunu. Ma sacha negeshke hakewe hinjihuira ichangere iske hauna iwin. Jaske hawira honigida kikchanawe. Hankeshke wadu piwini anaga jaske hawira hanke houna shana herenin. Nunenge ego nigi paakshnae. Koreske shur oragoingi eske rawina. Eske nigi paakshnae. Dokka hajia kara jawin. Na page ya oinkajine doka na ha dewin. Nana waik shapwianaga hira chucky wat umbwin. Uzirek jeske gajine wa wan jawin. Maniga wake kiruchewira hampara hiraichira shchuch haraire anaga aera egu ho sinihi nankshana hajia kara jawin. We rokuna na chatapeja wania hiwi. Chonichchi jagu ingiguzira wira eske hawi. Danina eske eja wagi pachuin. Waki shibwigi worera hajia karawina. Na sakara pi wani wianaga wia ewigi wiru maija ya uianaga watu mawin. Aizo haoin eske hanke rok shichchi ruha paraguinin. Ma hinji huira naija ya oingi saigija duma jawin. Nana koreske hegu sharagirek eske. Nunenge ha sharagirek chanen. Wadu mawi gaja. Na re zira ho pogeja wo pasagwin. Eja i hara naga rechra higi shikowa kanangwin. Egon kira, nana hirushtainegi, e hajia rairek chanen. Rech higi shekanangre, oichchini skyregi, mana wa hawayanaga kok hoanaeja wo pachuin. Kok hoanana oichchinegi, na nina chere hak jawe eske. Si hapegi, na nina koreske najikchene. Koreske harmie hijankira hipa hapenan. Hainechking ya kiwianaga pejija da e hawi. Maz kok para parachadeja, pejia gejaha kerewianaga na nina eja hupachuin. Na nina cherehawi, sichchi cherekje eskin. Hadagi Wirohaija Hupahuianaga Higu Khedehawi. S'inchke Ham Serech Khedehawianaga Hagaira Haeserechke Eskehawi. Nanina Jige Hadagi Jige Rechununingija Eja Hopahuianaga Cheja Hanya Giwi. Page Hununingija Eja Ha Kerewianaga Jige Khedehawi. Ashkegi Ashkechchi Hirakarawi. Wiroko Janera Wiaoi. We dakach we guzi janaga hydrometer anangre yaoin. Hydrometer nangre hozizibera higuznangsha. Hodakach wakerapara naga hozizibera pingi na dani juzizibera pinji je. Pereja wo pahuianaga watuch guzwi. Wa kishibwi gaja wirokuna na shkure wa hawianaga jige hiruschaha ki hachitawi. Mahu hagere jige heske hakchanawe gejene wirokuna nach agi na gekchene.